Aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hati, ku mau menceritakan segala perbuatan-Mu yang ajaib. Aku mau bermazmur bagi nama-Mu. Ku mau bersukacita, ku mau bersukaria, demi Engkau yang Maha Tinggi. Haleluya. Ras ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Bas pusuh si mbagesna ateku nurikenca kerina perbahanenNdu si reji. Ateku ermasmur bas gelarNdu, Bapa. Ersurak ermeriah i bas kerina paksa, terpuji Tuhan si Badia. Haleluya. Rende alu meriah, salu sora si gurla, sembah Dibata si Meganjang. Haleluya. Haleluya. dosa. Ku bersujud kepada-Mu, o Yesusku. Engkau kusembah, Kau yang terindah, pulihkan ku dengan darah-Mu. Engkau kusembah, Bapa mulia, seumur hidupku ku mau menyembah-Mu. Kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku. Hanya Kaulah segalanya. Ku yakin Kau hadir di sini. kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Ku menyembah, menyembah kudus cintamu, hampiri takhta kasih karunia-Mu, Bapa. Kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku. Hanya Kaulah segalanya. Yesus, Kau segalanya. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Segenap jiwaku memuji-Mu. Sungguh besar Kau, Yesusku. Segenap hatiku menyembah-Mu. Kau besar, Kau besar, Kau besar, Kau besar. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Kesembuhan terjadi di sini. Kelepasan terjadi di sini. Haleluya. ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo. Dalam rangka Mupel Mamre, si enggo masa bakti kepengurusenna berakhir, e maka i bas sermon tanggal 5 Februari 2021, enggo isepakati gelah ilaksanaken Mupel Mamre Runggun, e maka ipindoken gelah tiap sektor nikapken utusen telu seh enem kalak Mamre, paling lambat minggu enda enggo ibabai pertua diaken sektor ku Runggun gelar-gelar si menjadi utusen untuk ikut i bas pelaksanaan Mupel Mamre enda. Endam momo tambahen man banta kerina. Bujur. Guna mpegegehi kinitekenta man baNa, si ngasup nampati kita i bas ngalaken perbeben geluhta, iajuk kita gelah njadiken Dibata jadi lingling kecion i bas geluhta. Anem gia melala perbeben si nderpa geluhta, la bera-bera kinitekenta ernalem man baNa. Ipindo kami alu mehamat perpulungen tedis. Gundari ras-ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 205. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi sekawalta, i bas ngalaken perbeben. I bas gelar Yesus Kristus, si enggo ncidahken kekelengenNa man manusia. I bas gelar Kesah Si Badia, si mereken Dibata nemani kita i bas kerina kecibal geluhta. Mejuah-juah man bandu, o kam kekelengen ni Dibata si reh ndahi Dibata, janah si erpengarapen man baNa. Pujilah Tuhan i bas ingan enda. Damelah sikerajangenta, si ngendeken pengataken bujur, janah si nggejapken Dibata jadi ingan cicio i bas kegeluhenna. Amin. Dibata kap keselamatenku, man baNa aku ernalem, e maka la aku mbiar. Tuhan kap si mereken kuasa ras keriahen man bangku, Ia kap keselamatenku. Mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 201, 1, 3 ras 4. Tuhu melala kebiaren i bas ndalani kegeluhen enda. Kebiaren e megati mabai kita ndabuh ku bas perukuren si ndauh i bas Dibata nari. Tempa-tempa perbebenta e gegehen asangken gegeh Dibata. Bagi Daud si aru atena sanga iayak-ayak Raja Saul. Bagi kalak Israel si aru ate sanga iayak-ayak tentera Paro i Laut Teberu, si erbanca kalak Israel jungut-jungut man Dibata. Lupa ia kerna rencana Dibata, janah tempa-tempa Dibata la banci mulahi bangsana. Megati pe manusia nadingken Dibata, jenari erpenalem nandangi kuasa-kuasa doni enda. Talu kita i bas perbeben kegeluh, seh maka lupa kita padan Dibata man banta. Ngaku aku, o Tuhan, kerna kelangasupen ras kelepakenku, perbeben geluh si arusna mpebayak kinitekenku, megati enggo naluken aku. Megati kutundalken Kam erkiteken ndarami ingen cio si deban. Sipebagesi pengakun dosanta, alu rende kita i bas Kitab Ende-enden 417 bagin si pemena. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngajak man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, lah ula celus nangengku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, lah akan bas kiniulin. Tuhan, sampati aku i bas ernalem man bandu, alemilah salah lepakku. Mari ka sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 394, 1 ras 2. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku. Bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi aku, sura-surangku rusur kuikutken, ajari Megati bera-bera ukur kami, maka Kam selaku Bapa kami si megiken perbeben geluh kami. Rusur kami kiam ndarami ingan cicio si lit i bas doni enda. Iasamken kami me teman-teman kami, kade-kade, erta, kepentaren doni enda, jadi penampat i bas geluh kami. Ngaku kami, o Tuhan, dingen alemilah salah ras dosa kami. Marilah kita sekalak-sekalak ertoto i bas pusuhta guna kerina kesalah-kesalahenta i lebe-lebe Dibata alu paksa teneng sibenaken. Perpulungen asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Pengalemi dosa. Nina Dibata, "La ateKu kam mate i bas dosa, tedeh ateKu kam ngakuken dosa-dosandu. Sebab Aku me Tuhan Dibatandu si setia janah erkeleng ate man kalak si ngakuken dosana. Aku me Dibata si megiken pingko-pingkondu, si ngidah perbebenndu, si memperdiateken kearun atendu, si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Bagi Aku mulahi bangsaKu i bas perbudaken Mesir nari, bage me pe kami Kupulahi i bas perbudaken dosa nari. Kusasapken salah ras dosandu, e maka nggeluhlah alu setia i adep-adepenKu. Ula mbiar, sebab Aku si milih kam, la kam Kutadingken. Ingetlah padanKu man bandu jadi gegehndu." Meriah ukurta, dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Ia, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 423, 1 ras 2. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petenangken dingku. TendisinNdu be tertabang, teguh ku adepenNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku. Pusuh si megati noga, baru perbahan kelengNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Senina dingen turang, seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas Minggu Pasion si pemena enda. Si nibuat i bas Kitap 2 Raja-Raja, bindu 2 ayat 1 seh ku ayat 12. 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh ku ayat 12, ogeken kami i jenda nari secara tunggal. Alu batang belinna, Elia iangkat ku Surga. Seh paksana Elia iangkat Tuhan ku Surga i bas angin kaba-kaba si megegeh. Sanga si e Elia ras Elisa i perdalanen i Gilgal nari. I tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap aku isuruh Tuhan ku Betel." Tapi ngaloi Elisa, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia terus ku Betel. Sada terpuk nabi-nabi i Betel reh njumpai Elisa, jenari isungkunina nabi-nabi e nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, "tapi la pedah sicakapken kerna si e." Jenari nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho." Tapi ngaloi Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." Erkiteken si e, iteruskenna duana perdalanenna ku Jeriho. Sada terpuk nabi-nabi i Jeriho reh njumpai Elisa, jenari isungkunna ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, "tapi la pedah sicakapken kerna si e." Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan, si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia lawes. Janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan, ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e, janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekna lau e alu jubahna e minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari." "Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa njabapsa. "Mesera kal nehkenca pemindonndu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci ialokenndu e adi idahndu kari aku, sanga aku ibuat i bas kam nari, adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana janahna erdalan. Rempet reh sada gereta perang, ernala bagi api, irintak kuda si ernala-nala bagi api, mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa, nderkuh ia ngelabuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Erkiteken ceda atena, icaingkenna Elisa bajuna. Seh i jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina turang bas lias ate Tuhan, paksana seh man banta guna sidengkehken Kata Dibata. E maka mari dage ras kita ertoto mindo kepentaren man Tuhan, gelah bas liasna iberena kari pengertin, gegeh, pasu-pasu arah katana. Ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus Penebus kami. Kenca sehken kami pujin tanda malem meriah ate kami pengkelengi Kam kegeluhen kami. I bas paksa enda Tuhan isehi Kam metedeh ate kami jumpa ras Kam erkelangken KataNdu si badia. Guna si e ipindo kami reh Kam ku pusuh kami si ngajari kami si pepanken KataNdu e ku kami. Gelah ierti, isipati kami, ipakeken kami jadi ciken, jadi tendang guna nerangi perdalinen geluh kami i tengah doni si dem kegeluten enda. Ngeranalah dage Kam man kami, Tuhan, sabap alu pusuh si metedeh sikap kami megiken Kam, janah man kemahenNdu si meteruk enda pe bas kelengNdu berekenNdu kepentarenNdu bas sada gelar Tuhan Yesus Kristus. Ulu kepentaren kami, kami ertoto man baNdu. Amin. Senina turang perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kuogeken Kata Dibata man banta si jadi bahan khotbah. E me i bas Kitap Padan si Mbaru 2 Korinti bindu 4 ayat 1 seh 6 alu tema kari nina terang si ersinalsal i bas pusuh. Bagenda nina Kata Tuhan enda. Erta-erta pertendin i bas kudin taneh. Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja. Enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni si erbahanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui bage pe labo iputarbalikken kami Kata Dibata. Tapi kebenaren si icidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si iberitaken kami tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palasu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang sinalsal erpagi-pagi si sangana bincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah si ncidahken kemulian Kristus si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si iberitaken kami, tapi kerna Jesus Kristus selaku Tuhan, janah kami enda budakna erkiteken Jesus. Dibata kap si ngataken ersinalsallah terang i bas gelap nari. Ia me pe Dibata si erbanca terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Terjeng i jenda, mejuah-juah man banta kerina, senina turang bas lias ate Tuhan, khususna kita warga GBKP Klasis Sumbagsel. Syalom. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, siawali Kata Dibata rangkaian khotbah enda alu sebuah perkenalen. Gelah adi perkenalen enda ibarat pintu, ugapa pe kari galangna rumah e, adi pintu e enggo ketok, enggo talang, enggo banci kita bengket, banci sinin apa ada apa ras kai bas kerina. Pintunya kecil tapi ruangannya maha besar. Di samping ruangan maha besar banyak berkat-berkat di dalamnya. Oh, ih, bage kepeken bas me. Ini dia. Kitab 2 Korinta enda kekelengen ni Tuhan itulis i kuta Epesus. Enda i bas tahun 60 seh 62 oleh Paulus. Engkai maka kam beluh ngatakenca enda itulis i bas kota Epesus nindu pandita? Adi bas 1 Korinti 16 ayat 18 seh 19 tertulis kin je, jenari ia nulis surat e. Lit fakta si otentik, lit data, lit bukti, lit temuan-temuan si meyakinkan kita terhadap sebuah keraguan. Dalam sada catatan kekelengen ni Tuhan, maka perpulungen Korintus tupung e adalah sebuah perpulungen si tuhu-tuhu majemuk, pluralitas. Ertina mbue suku bangsa, mbue bahasa, mbue jelma si erbagena pemetehna, klasifikasina, bahkan mbue ka je grup-grup, mbue je sekte-sekte. Mbue ka kekelengen ni Tuhan persadan-persadan si enggo mengkultusken pimpinenna, si enggo mengutamaken, mengidolaken siapa yang mereka inginkan. Perpulungen enda enggo mulai terjadi gap, distorsi, terjadi perpecahan. Engkai maka nterem perpulungen, nterem warga bangsa suku kekelengen ni Tuhan erkiteken kota Korinti enda adalah sebuah kota pelabuhan, kota perdagangan, kota perindustrian. Enggo banci sibayangken kota pelabuhan enda adalah sebuah pintu masuk. Zaman e memang pintu masuk ke Eropa, ke Italia, dan ke Asia Kecil. Bayangken kapndu Laut Sunda enda, pintu masuk ke Sumatera, ke Jawa, ke Jakarta kerina. Rame, la lit ngadi-ngadina 24 jam. E maka erkiteken nterem jelma bagi kita kalak Karo, mbue jelma, mbue erbagena, mbue ka pemeteh, mbue tabiat, mbue karakter. Masing-masing membawa sembah-sembahenna, masing-masing membawa kai ertina siakapna payo bas ingan kuta kemulihenna marenda ku perantauan kota Korinti enda. Salah sada si cukup berpengaruh bas kehidupan kota Korinti e me lit kuil Dewi Aproditus. Enda me si nigelari kuil amoral, kuil perzinahan. Maka kepeken bas kita nge enda perzinahen enda kekelengen ni Tuhan, dosa melket, kegelapen. Bas zamanna kota Korinti enda lit kuilna difasilitasi, ini juga merupakan ibadah bagi dewa-dewi, khususna bas Dewi Aproditus. E maka di samping pergumulen kerna moral penduduk enda ras perpulungen si lit je kalak Jahudi, ajaren-ajaren palsu si lit bas guru-guru palsu nari. I ja dalam catatan senina turang guru palsu enda boleh membuat yang bengkok itu jadi lurus, yang gelap itu jadi terang, si pagit e banna jadi ntebu. Tapi pada prinsipna enda kerina menghancurken kiniteken, moralitas, spiritualitas. Enda man hadapen Paulus paksa e. E maka banci ikataken kehidupan perpulungen kalak Korinti enda adalah sebuah kehidupan kalau dikuataken enda bas bahasa musim enda. Magem rusur wari e, la lit terang-terangna. Di sinilah mereka hidup. Itulis surat enda i Epesus nari, kai tujunna gelah mbue jelma menyerahkan diri ke dalam kuil-kuil Dewa Epraditus enda. Perpulungen hanya menyerahkan diri kepada Tuhan Yesus. Adi nterem jelma menenggelamkan diri ku bas pemahaman-pemahaman ajaran-ajaran palsu, sumber kebenaran orang Kristen itu hanya firman Tuhan, e maka endesken pusuhndu ku bas Kesah Si Badia e. Gelah Kesah Si Badia e si ngajari kam. La ajaran-ajaran kalak ndai kerina. Jadi perpulungen ni Tuhan Yesus, sebelum enda ipersingeti oleh Paulus man perpulungen, dia juga memberikan sebuah argumentasi ketegasan rohani yang mana yang harus diikutkan. Kehidupan si ipaparken oleh Paulus enda adalah sebuah kehidupan, adi aku ngatakenca senina turang, lembut, tidak menyakiti, tetapi sangat menghancurkan musuh-musuh. Termasuk guru-guru palsu, termasuk penyembah dewa-dewi ras kerinana tupung e. Engkai? Sebab bas pasal 4 ayat 1 katakenna oleh kemurahan Allah. Kekelengen ni Tuhan, oleh karena kemurahan Allah itu enda modalna Paulus, guru palsu bukan kemurahan Allah modalnya. Perselingkuhan, kehidupan amoral bukan kemurahan Allah, tapi kami kemurahan Allah. E berarti Paulus menempatkan dirinya di bawah sekali. Perkuah atendu ngenca e kalimbubu, perkuah ate teman nge enda, Dibata nge enda, berarti kita ini tidak ada apa-apa. La lit ruang, tidak ada ruang dalam sisi dimensi kehidupan Paulus ini bahwa dia ini hebat. Semua karena kemurahan Allah. Perkuah ate Dibata. Ma kita pe eng suruh cakapta. Engkai maka singetkenna enda erkite-kiteken kalak-kalak si deban si man hadapenna ndai, dia ini melayani bukan karena kemurahan dan pelayanan ini diterima bukan karena kerendahan hati, tetapi karena kepongahan. Ma la terterima hal-hal si bagenda rupa. E maka erkiteken isadari Paulus senina turang ini semua karena kemurahan Allah. Kai pe situasi dia berani menghadapi. Kai situasi-situasi si hadapina dengan kemurahan Allah di dalam pelayanan. Sebab pergumulenna kekelengen ni Tuhan nehken terang, nehken berita kabar baik, keselamaten, berita si meriah enda, la kap enda ntabeh. Mon-mon mulia kata Tuhan e sura-suranta enda kam, terhina kita, inilah hadiah yang kita dapat dalam pemberitaan ini. E maka kataken Paulus jenda nina, maka kepeken erkiteken kemurahan Allah kami menerima pelayanan enda, ise pe hadapi kami. Apai pe jelma enda erkiteken atas nama kemurahan Allah, erkiteken keleng ate, erkiteken gelar si anu kami reh nina, lanai man kebiaren. Paulus berada di posisi ini. Kami tidak tawar hati. Walau maut badai menerjang. 1 Korinti binus 5 ayat 30. Kekelengen ni Tuhan, perbuatan mulia, perbuatan luhur, perbuatan si mehuli nehken keleng ate, nehken setitik terang di dalam kegelapan kehidupan ini. Maun-maun luar biasa kap pergumulenna. E maka jelma maun-maun adi mehuli ukurna, ditanggapi tidak mehuli, tawar hati. Ma iteh kam tawar hati. Tawar hati ningen enda kurang lebih kuanalogiken bagenda. Adi lit keluarganta, kade-kade, tetangganta sakit, opname rumah sakit ah. Kai kak ni si baba luah? Kai si ban luahta bapanu? Ia labo banci kai pe roti tawar ena, engkai? Erkiteken man kalak sakit kekelengen ni Tuhan si lit rasana enda ciga akapna. E maka roti tawar. Man ise kin tendu ateta luah e, man si sakit tah si erjaga, adi si erjaga banci bolu bage. Tawar hati enda ertina kekelengen ni Tuhan mau mundur, mau melarikan diri, mau melepaskan diri erkiteken mbue pergumulen, tapi Paulus ngatakenca kami tidak. Karena pelayanan ini adalah kemurahan Tuhan, perkuah ate Dibata. E maka ula mundur bas nehken keleng ate bas kegeluhen enda si sampati kalak, si pekena-kena kalak, si terangi, si layasi ukur kalak si gelap, la mehuli sialoken kekelengen ni Tuhan. Ula tawar ate. Ula kita mundur, ula melarikan diri, sebab engkai kiniulinta pe perkuah ate Dibata nange rehna. Si lit bas kita pe ninta rusur, pemere Dibata nge ninta rusur. Tentu alu bage kekelengen ni Tuhan, jangan pernah anak Tuhan itu menjadi tawar hati. Paulus ngataken erkiteken kemurahan Allah ini, ia sura-surana bas pasal 4 ayat 2, "Kami menolak segala perbuatan tersembunyi." Adi ia pe gejapna erkiteken perkuah ate Dibata, engkai maka ia erbuni-buni? Guru-guru palsu diakap e kap kerina enda. Kai pe lakokenna lit tujuan tertentu, lit maksudna, lit maunya. Adi uji ibedah kal kari dakam, la benai bo murni. Nterem jelma bage mehuli ningen enda. Aku dakam lit kubegi marenda, sentabi ya. Kuan-kuan kalak Karo enda. Jingkat-jingkat beru Karo nande Karo nina. Uga kin jingkat-jingkat beru Karo nande Karo enda? Mejingkat ia ndahiken dahin kalimbubu e kekelengen ni Tuhan, pagi kerja genduari pe enggo ia je. Las la tampil las, udan la tampil udan, pekena-kena kalimbubu gelah mehaga kalimbubu e, tapi ujung-ujungna mulih kari dakam nahin e pe erkanting jambe. Biasana jelma dakam tanna erkanting tah takalna erjujung jambe. Mehuli mejingkat erkite-kiteken, lanai tancang kanting luah, nahe pe enggo kanting luah. Enda ia. Labo kupanang labo la mehuli e. Tapi enda kuanalogiken bagem guru-guru palsu ndai senina turang menempatkan dirina mau melayani, mejingkat melayani erkiteken ada muatan maksud keinginan tertentu. Adi uji la tahan uji e. Tapi Paulus, "Kami la bage," nina. Maka kami membuka diri dievaluasi, dikoreksi, adi lit kin erbuni-buni bas kami. Mada kam labo sentilna kalak ndai, la kap pandangna kalak ndai, aku nina. Aku la nggit erbuni-buni nina. Dengan membuka bagaimana pribadi, karakter, ketulusan, kemurnian Paulus ini, orang lain dengan sendirinya akan tertelanjangi. Orang lain dengan sendirinya akan menunjukkan diri. Seperti kita berjemur di matahari pagi hari, kerina teridah oleh karena pernyataan Paulus enda. E maka kekelengen ni Tuhan adi lit kin pe tawaren-tawaren untuk berbuat tidak sembunyi-sembunyi, memaluken ras si debanna, kami tolak. Engkai labo la lit kesempatan, banyak godaan, banyak kesempatan guna banci mendapatkan hal-hal yang tidak benar. Tapi itolakna engkai, genduari pe keberadaan kami kini di sini erkiteken perkuah Tuhan, erkiteken kemurahan Allah. Kalak si bage dahinna bas tengah-tengah kegeluhen enda, katakenna bas pasal 4 ayat 4, itu adalah pekerjaan iblis si membutaken mata, si memang kin dahinna menggoda. Pernyataan Paulus bas kehidupen enda. Kami baba kami jelma bas gelap ku terang, si pentang e erpengidah, si gelap e jadi terang. Tapi orang lain membawa manusia yang la pentang jadi pentang, terang ndai jadi gelap. E pekerjaan iblis nina. Enda motivasina maka labo ia nggit terus terang kami bersedia dikoreksi, bersedia dievaluasi nina. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Jelma si bage katakenna tidak mampu lagi melihat cahaya Injil. Berita Si Meriah e lanai banci idatkenna. Sebab engkai dia enggo terikat. Dia enggo terjebak di dalam ikatan si Iblis enda. Enggo mulai nikmatina. Mari sinin bas pasal 4 ayat 5 nina, "Injil itu adalah Kristus, maka yang ditinggikan adalah Kristus." Erkiteken enda ndai kemurahan Dibata diawali, maka siapa yang ditinggikan tetap Kristus, aku tetap di bawah. Doni ndai, jelma ndai, guru palsu ndai, ras kerina keinginen ndai kekelengen ni Tuhan, ia kang peganjangkenna dirina. E maka Yesus dimuliakan. Ise muliakenca kekelengen ni Tuhan, e me perberita si meriah kita kerina ngawan ni perpulungen. Ku ja sisehken berita si meriah e gelah Yesus juga dimuliakan di segala sisi, di tempat dan di tempat semua zaman. Kuangkatken jenda sebuah kisah nyata. I Papua, 166 tahun Injil masuk tanah Papua. Diawali tahun 1855 oleh penginjil Jerman Otto dan Geisler. Senina turang, pergumulenna seh ku taneh Papua seh luar biasana seperti Paulus. Uga marena kam nehken berita si meriah kekelengen kami si enggo di atas 60 ku das, e pe labo tanggung-tanggung perbebenndu. Adi lit kita serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken emeritus, pengurus, lape pengurus perpulungen si ikut melibatkan diri untuk eklesiologi zamanna, menghadapi kuasa gelap, menghadapi kuasa setan, menghadapi banyak macam, ngeri siakap. Maka kalak enda ndai, Otto dan Geisler kekelengen ni Tuhan berangkat ku taneh Papua. Ndekah tertahan. Batavia, Sunda Kelapa tertahan ia 1 tahun 8 bulan. Erkiteken la ibere pemerintah Hindia Belanda ia berangkat ku taneh Papua. Bahaya jo. Atena nehken berita. Tapi kai terjadi erkiteken tertahan lenga ndarat Injilna bas pemerintah Hindia Belanda nari, ibangunna sekolah sending, isehkenna berita si meriah ku daerah sekitar. Dia tidak mau menganggur. Kenca ndarat Injil, la ka langsung ku Papua, ibaba ka ku Ternate. Jah nari kami berangkat ku Papua. Senina turang. Engkai maka bage? Erkiteken kalak enda mendengarkan sebuah mimpi visi yang besar, bahwa di luar daripada bangsa mereka masih banyak suku yang hidup di dalam kegelapan. E maka kenca enggo sekian lama proses seh ia i Papua, mendarat kapal ndai kai kap ndu ikatakenna. Puji Tuhan, kami bersukacita, pergumulan ombak gelombang begitu hebat kami hadapi. Tapi kami mendarat di tanah Papua dengan matahari terbit bersinar. Seperti inilah nanti firman Tuhan bersinar di tanah Papua. E doana pertama. E maka bage ia menginjakken kaki kekelengen ni Tuhan ku bas ndarat kapal nari, dia berlutut, dia berdoa, Otto dan Geisler enda, penginjil enda. Dalam nama Tuhan Yesus kami injakkan, kami jejakkan kaki kami di tanah ini. Yang gelap menjadi terang, nina. Masidah genduari uga kekristenan di Papua luar biasana. Kai Injil e? Itulah keselamatan di dalam Kristus. Dari gelap terbitlah terang. Senina turang, uga kita banci ngangkaisa kata Dibata enda jadi terang bas kegeluhenta. Sada lebe, dakam perkara-perkara banyak genduari bas hidup ini yang membuat jarak pandang kita rabun, membuat terangnya jadi gelap, membuat lanai siakap bermakna, lanai siakap berguna hidup enda. Erkiteken mbue multidimensional perbeben-perbebenta. Ban kata Dibata enda jadi palas, jadi penerang, jadi petunjuk arah man banta. Uga carana? Serana senina turang dengan bertahan. Enda lebe sada, sebab pertandingan itu kunci utama ketika kita terpuruk, pertahanan e penting kal. Dengan melihat bahwa ternyata di balik kegelapan ini pasti akan ada terang. E harus nggeluh kusur bas kita. Bas si pagi e pasti pagi lit ntebu. Nggeluh enda pagit labo nggelah pagit terus, tapi pagit enda nggelah lit pagi ntebu e, meriah siakap malem ateta. Pertahanan si e penting. Uga maka kita ngasup kekelengen ni Tuhan si renungken, si pakeken kata Dibata enda bas kegeluhenta. Adi aku membayangken dakam, kita ini karena kemurahan Dibata nge enda maka lit nggeluh. Bayangkan saja seperti seorang anak kecil. Lit kap ndu aru atena anak kitik e. La lit aru atena, sabap tehna. Lenga kin pe erpengidah tubuh ia dakam tehna siapa yang menjamin dia. Tidak akan jauh, tidak akan menunda apa yang dia butuhkan. Iangkit pe anak e tehna, uga kal pe si banna danang, ndoh didongken anak-anak kitik e dakam tehna nandena ras la nandena si ngangkipsa. Engkai kap ndu maka banci bage? Sebab anak yang baru lahir ini 24 jam i bas ampun, i bas peluken, i bas tenten jiwa nandena. E maka degup napasna pe tehna. Uga pe doh didong e arah joh nari rehna dakam tehna mis. E maka adi anak enda pada umumna dakam adi enggo tangis gedang ia, berekenlah ku nandena. Mis kin jumpa degup jantungna pe. Enda ertina kekelengen ni Tuhan, maka bas menghadapi pergumulan kegeluhen enda kita selalu memandang Kristus. Wajah Kristus itu nyata di dalamnya Allah. Mau melihat Allah, lihatlah wajah Kristus. Enda ndai katakenna jenda, kita beroleh hikmat. Seh maka sieteh apai si payo apai si lang, seh maka sitandai Dibata arah Kristus e. Kristus jadi palas, jadi tendang man banta, Ia si masu-masu kita kerinana. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ning kami enggo begiken kami kataNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu kataNdu enda ndai, gelah banci ipakeken kami bas tengah-tengah kegeluhen kami, Kam ulu terang, Kam ulu kegeluhen kami. Terangi kami rusur janah pasu-pasu kami, gelah kami ka pe banci nerangi bas geluh enda. Bujur ning kami, Tuhan, mekuah ateNdu ngata kami begiken Kam toto kami, bas Yesus kami ertoto baNdu. Amin. Senina turang, sikapken kami enda video slide show-na, la gia sempurna kal erlajar, bera enda jadi penyegar man banta kerina. Sibegiken, Tuhan masu-masu kita. Alu mehamat, mari ras kita kena tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken ku keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken bujur e me, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit." Tupung siendesken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 420, bagin si pemena saja. Asa gegeh ras kengasupen, kami nehken persembahen. Endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Mari dage sipesikap ukurta, bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto. Bujur kal isehken kami man baNdu, Bapa. Tuhu-tuhu igejapken kami keleng ateNdu si enggo masu-masu kami kerina perpulungenNdu. Baik kami si lit i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda, bage pe kerina perpulungenNdu si ngikuti kebaktin enda i rumahna masing-masing. Ntah pe ja pe ia ringan, Bapa, si ngikuti ibadah kebaktin enda, Kam si masu-masusa. Bujur kal ning kami enda man baNdu, Bapa. Bapa si melias, sada bagin ulih pendahin pencarin kami enggo iendesken kami man baNdu alu nehken persembahen enda. Pasu-pasuNdu persembahen enda, Bapa. JadikenNdu persembahen enda jadi persembahen si merim i lebe-lebeNdu. Man kami pe kerina anak-anakNdu ngawan ni perpulungenNdu, si enggo ngendesken persembahen enda. Tuhu-tuhu Kam si masu-masu kami. Pasu-pasundu dage pendahin pencarin kami rejeki kami. Gelah katawari pe Bapa, rengasupna kami usur nehken persembahen pengataken bujur kami man bandu. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe iendesken kami kerina pingko-pingko pertoton sapat kami man bandu. I bas paksa si gundari enda Bapa, ietehndu kerina keberadaan perpulungenndu. Ietehndu kerina kuga situasi perpulungenndu i bas paksa enda. Matandu natap kempak ia kerina Bapa. Pasu-pasundu kerina ngawan ni perpulungenndu i bas paksa enda. Pasu-pasundu kerina pendahin pencarin. Gelah tuhu-tuhu Bapa, aminna pe i bas paksa enda si terjadi, la kami ras-ras ngikuti kebaktin enda, tapi kemulianndu tetap nampati kegeluhen kami. Bapa si melias, mungkin i bas paksa enda pe, ntah lit senina turang kami si lit i bas kurang kesehatenna. La gia ibelasken kami sada persada, Bapa, tapi tek kami, pasu-pasundu kerina senina turang kami enda si lit i bas kurang sehatna. Terlebih, Bapa, i bas paksa enda itotoken kami senina turang kami ntah pe kekelengen kami, Felix Ginting, si paksana opname i Rumah Sakit DKT. Rikut ras kekelengen kami kekelengenndu, Kuat Sembiring ntah pe Bapa Adel Sembiring, si paksana gundari inanamina ntah pe paksana gundari gejala stroke. Tuhan, Kam si mperdiateken kekelengenndu enda, Kam si ngangkatken kerina sakit penakit i bas daging kula kekelengenndu enda. Terlebih Bapa Felix Ginting si paksana opname ras kekelengen kami Bapa Adel Sembiring si paksana gejala stroke enda. Sampatindu ia, angkatkenndu sakit penakitna Bapa. Bapa si melias, ertoto pe kami man bandu. Mungkin la gia ibelasken kami sada persada i bas paksa enda. Emkap piga-piga kekelengenndu senina turang kami si lit i bas ulang tahun, baik i bas ulang tahun pribadi rikut ras ulang tahun perjabun. Kam kerina nambah-nambahi kesehaten, nambah-nambahi rejeki, nambah-nambahi kejuah-juahen nandangi kerina kekelengenndu enda Bapa. I bas tambah-tambah umurna, tetap Kam si nampati i bas kerina kegeluhenna. Bapa si melias, bage pe nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu si enggo nehken persembahen pengataken bujur, rikut ras persembahen perpuluhen. Ietehndu kerina ngawan-ngawan ni perpulungen enda Bapa, enda pe Kam si nambah-nambahi rejeki man bana, gelah tetap ia ngasup ngendesken kerina persembahen pengataken bujurna rikut ras persembahen perpuluhenna. Bapa si melias, itotoken kami pe nandangi kemahenNdu pandita kami ras rombongen si melayani ku Bukit Rinting. Tetap Kam si ngkawali ia kerina ras rombongen Bapa, gelah i bas permulihna pe Kam si masu-masusa, jumpa kami ras perpulungen, jumpa ras keluarga lit i bas mejuah-juah. Secara khusus i bas paksa enda itotoken kami kerna keadaan kuta kami enda, Provinsi Jambi enda, rikut ras negara kami enda. Pasu-pasundu kerina pemimpin-pemimpin bangsa ras negara kami enda, gelah ngasup ia ngaturken kerina perdalanen kegeluhen bangsa Indonesia enda, terlebih bas paksa enda Bapa, si tetap denga melanda COVID-19 i tengah-tengah kuta kami enda, i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Kam enda si metehsa, Bapa. Kam enda kerina si ngaturkensa ndigan paksana enda lanai lit i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda, rikut ras i kuta kami enda. Gelah tuhu-tuhu, Bapa, secara khusus banci ka kami beribadah i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Melala denga ate kami si pindoken kami, nehken pingko-pingko kami man baNdu, Bapa. Tapi tek kami kerina enda iendesken kami man baNdu. Endesken kami kerina pertoton enda, sebab reh kami i bas sada gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis, mari siakhiri kebaktinta enda alu ngendesken perpadanen man Dibata, mari sinen kari baginta masing-masing. Kita enggo ipilih Dibata jadi anakNa, janah enggo isikapkenNa pe man banta si mehuli jadi sikerajangenta, gelah kita ngasup naluken perbeben nggeluh janah tetap erpengarapen man Dibata. Ateku tetap ras Tuhan rasa lalap, tetap nggeluh i bas rencana Dibata si enggo isapkenNa man bangku. Aminna pe melala perbebenku, erpadan aku tetap erpengendes man Tuhan. Tuhan enggo mereken jaminen man banta, maka Ia me ingan cicionta si megiken pingko-pingkota. Uga dage ninta? Tetap ateku tek ras alu nteguh kucikep padan Tuhan man bangku. Erpadan aku nginget perkuah ate Dibata i bas aku menaken dahinku tetep wari. Man Tuhan saja kuendesken perbebenku, janah kuberitaken gelarNa, e me Dibata si setia ras erkeleng ate man bangku arah perbahanenku ku tep-tep wari. Sipeteguhi perpadanenta ras Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 374, 1 ras 2. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mane kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mulihlah dage kam kerina alu dame ras mejuah-juah, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Tuhan memberkati.